Kõrgete elektrihindade eest ei ole tõesti pääsu. Selleks, et lööki pehmendada, tasub juba praegu fassaadide soojustamisele mõelda. Tallinn pakub korteriühistutele selle tarbeks ka toetust. Tallinn suunab eelarvest 400 000 eurot kortermajade fassaadide soojustamiseks ja renoveerimiseks. Nõudlus on suur ning igal aastal maksab linn 10% ulatuses kinni fassaadi remondi ligi 20 majal. See otsus oli tehtud juba rohkem kui 5 aastat tagasi, aga lihtsalt, et seda ellu viia läks nii palju aega, et olid erinevad takistused, et raha puudus, siis inimeste hirm ja et linnal on need toetuse programmid, mis võimaldasid veel mingi raha tagasi saada. Õnneks selle programmi raames, mis me tegime, me isegi saime 2 toetust. Fasaadid korda ja siis rõdud. Tuleb välja, et lisaks rahalisele kasule ja mugavusele aitab renoveerimine ka kortermajade sisekliimale kaasa, sest inimesed tunnevad, et nad on oma koju koos panustanud. Siiski tuleks enne suuremaid töid spetsialistidega nõu pidada, et olla kindel, et kogu maja renoveerimist vaja pole. Kui me täna teeme endale ilusa kena fassaadi, aga tegelikult küttesüsteem on meil 50 aastat vana ja tohutult on küttekulusid, et seetõttu tuleks seda olukorda vaadata tervikpildina ja kui jõutakse järeldusele, et jah, meil on tegelikult vaja fassaad soojustada ja korda teha, Ja võib-olla natukene veel midagi teha, et ei ole vaja terviklikult renoveerida. Korteriühistud, kes on otsustanud maja fassaadi renoveerida, pole veel kahetsema pidanud, kuna küttearvetes annab see võit parema soojustuse näol juba tunda. Kui vaadata maja tarbimist, energiatarbimist võrreldes ütleme aasta 20 ja 21, et energiatarbimine langes kohe oluliselt. 2022. aasta linna vahenditest on vaba veel ligi 215 000 eurot ning toetus saab taotleda, kuni raha jätkub. Lisaks on võimalik taotleda ka 3000 eurot renoveerimise käigus seinamaalingu loomise eest, et linnapilti värve tuua. Asunduse lasteaed saab uue hoone. Veidi rohkem pinda annab võimaluse veel 150 lapsele, et oma lasteaia teed alustada. Uues majas saab olema ka võimla, mida on juba ammu igatsetud. Sarika Pärja võtsid vastu abilinnapea Vadim Belobrovtsev ja Lasnamäe linnaosavanem Julianna Jurtsenko. Tallinna asunduse lasteaed praegusel kujul loodi 2004. aastal, mil asunduse lasteaiaga liideti endine majaka lasteaed. Uus korpus rajatakse vana, nüüdseks lammutatud hoone asukohale. See maja, mis siin ennem oli, see oli selline päris ära väsinud. Me saame smart tahvlid endale ja igas rühmas siis on endal projektor ja õpetajatel on ka sellised uuemad arvutid, millega on kergem ja kiiremini saab tööd teha. Senise 4 rühma asemele on uude majja kavandatud 5 rühma, kuhu lastele luuakse tänapäevane õpi- ja kasvukeskkond. Hoone katusele on planeeritud päikesepaneelid võimsusega 24,6 kilovatti. Lasnamäel on aga uuendamist ootavaid lasteaedu veelgi. Meil on pikemas perspektiivis praegu plaanis ja linnastrateegias on kavas järgnevatel aastatel ehitada ümber veel 5 lasteaeda. Praegu käivad ka tööd selle nimel, valmistama dokumentid. Ehitustööd koos sisustusega lähevad maksma ligikaudu 3,24 miljonit eurot. Pirita jõgi sai täna kordades puhtamaks. Nimelt teostas Päästeameti demineerimiskeskus seal veealuseid töid, mille käigus otsiti lõhkekehi ning puhastati jõgega metallist ja muust prügist. Tööde käigus kontrollit üle ligikaudu 250 meetrine jõelõik ning leiti kokku 2 pürotehnilist raketimootorit ning 1 relvataoline ese. Päästeameti demineerimiskeskus korraldas täna Pirita jões tuukritööd, kus osalesid ka politsei- ja piirivalveameti K-komando sukeldumismeeskond ning mereväe tuukrid. Töö eesmärk oli kontrollida ja puhastada jõgi võimalikest lõhkekehadest. Arvestades seda, et meil on tulemas suvi, siis jõevee tase ka langeb alati ja inimesed armastavad just millegipärast jões jalgupidi sees olla. Juusi on siis jahedam ja tänu selle siis demineerijad on võtnud ka ette niisugused külastatavad kohad. Nõukogude Liidu ajast võib olla seal tõesti midagi ohtlikku, mis võib inimesi vigastada ja Päästeamet siis selle ohuga likvideerib.
Tööde käigus kontrolliti üle ligikaudu 250 meetrine jõelõik ning leiti kokku kaks pürotehnilist raketimootorit ning üks relvataoline ese, mis anti üle politseile. Lisaks tõid tuukrid jõest välja ligi 300 kilogrammi prügi. Hetkel oli lihtsalt asjaolude kokkusattumus, et meie koostööpartnerid on siin samas. Meil endal oli võimekus ja me otsustasime, et me kontrollime seda ala, sest Pirita jõgi on üsna populaarne. Kindlasti ei ole Pirita jõgi nagu võrreldes teiste Eesti jõgedel rohkem saastatud lahingumoonast, et seda mitte. Aga ühtemad on kindlasti, et Pirita jõgi on hetkel kindlasti puhtamaks saanud, sest kui tuukrid ühele lähevad, siis ka nad selle autorehviselt kaasa võtavad, mitte jäta seda sinna vedelema. Seekord lahingumoona ei leitud, kuid Pirita jõgi sai tänu töödele tunduvalt puhtamaks. Kui aga teie juhtute leidma mõne kahtlase eseme metsast, pööningult või veekogust, siis teavitage sellest kindlasti kohe hädaabi numbril 112. Ükski oht või järjekordne kriis ei hüüa tulles. Kui valmis on ootamatuteks rünnakuteks linnaametid ja meie inimesed? Tänane ülikiiret reageerimist nõudev olukord, kus Tallinna vesi sattus kriisi olukorda, andis meile sellest aimu. Aktseseltsi Tallinna vesi tabas täna küberrünnak. Reoveepumbad lakkasid töötamas ning mitmel Tallinna tänaval on heitveereostus. Ootamatu kriisi lahendamiseks on kokku kutsutud kõigi Tallinna ametite ja linnaosavalitsuste esindajad. Tegelikult on see reostuse lugu legend, tegu on Tallinna linna küberõppusega. Saamaks aru, kui hästi on meie ametid valmis, kui midagi sellist peaks päriselt juhtuma. Lepime kokku, et me käivitame siis kaks evakuatsiooni kohta, selle spordikeskus ja Tallinna spordihall siis vastavalt Põhja-Tallinnas kesklinnas. Selle käivitamine on kelle ülesanne, spordiamet või munitsipaalpolitsei? Senaariumi järgi meil on kaks sellist põhitegevuskohta. Üks on Tallinna vesi, kes üritab taastada oma juhtimissüsteeme, oma veesüsteeme. Ja Tallinna linn, kes siis üritab vaadata, et kodanikega kõik korras oleks, kui vaja evakueerida, liiklust ümber suunata ja nii edasi. Õppuse läbiviijate hinnangul tulid kõik asjaosalised selle kriisiga edukalt toime. Küll aga kaardistati mõningad aspektid, mis reaalse kriisi tingimustes oleksid võinud edeneda sujuvamalt. Ma arvan, et meil on kindlasti veel kuhu kasvada just meie selliste tegevuste konkretiseerimisel ja erinevate vajalike asutuste kaasamisel. Et jah, see kommunikatsiooni pool on see, mis vajaks ülevaatamist, aga just need tehnilised küsimused, nendest saadi ruttu aru ja suudeti jõuda kiiresti nende lahendusteni, mida siis tegelikult senaariumi koostajaga ootas, et nendeni jõutaks. Tallinna kriisireguleerimismeeskond on nüüd igatahes kogemuse võrra rikkam. Ent milline on meie inimeste valmisolek ootamatuteks olukordadeks? Kas teil on näiteks koju varutud puhast joogivett või kaua säilivaid toiduaineid? Ma arvan, et kui ma ümbritsen ennast heada ja armsat inimestega, siis on parim viis, kuidas kriis üle elada, vahet ei ole, millises kujul see ka ei väljenduks. Eks vaatab siis? Konserve ei ole, vett ei ole kodus. Soola natukene ja vett praegu kraanist tuleb. Me oleme soetanud endale maakoha, kus on puupliit, kaev, päiksepaneelid, nii et ütleme, et peaks hakkama saama ilusti. Tallinna paperivabriku katlamaja korstnast saab pealinna uus vaateplatvorm. Umbes 150 meetri kõrguselt saab nautida vaadet, mis on võrreldav lausa Tallinna teletorni omaga. Faale endise tselluloosivabriku korsten muudetakse vaatetorniks. Korstnale lisatakse kaks uut klaasist korrust, sinna sisse tuleb klaasist ümmargune lift, mida ümbritseb trepp. Idee on küpsenud juba aastaid. Meie jaoks sai idee alguse aastas 2016, kui me hakkasime seda projekti vaatama. Ja eks selliseid vanu muinsuskaitsel olevad paekivihooneid oleks patt mitte säilitada ja väärindada. Faale katlamaja korsten ise on umbes 110 meetri kõrgune, mis on ligikaudu sama kõrge kui maakriasumi kõrghooned. Korstnast võib küll kive pudeneda, kuid see on muidu heas korras. Ühegi korstna otsa tavainimene mujal Tallinnas ronida ei saa, ka maailmas on selline nähtus haruldane. Ka ümberkaudne hoonestus saab värskenduse. Fausto Capital investeerib katlamaja renoveerimisse 24 miljonit eurot ja see on viimane viimistlus enne, kui sinna klaasist kõrghooned kerkivad. Muinsuskaitse alust objekti säilitatakse nii palju kui võimalik ja põhiliseks tõmbenumbriks uutel äripindadel saab olema valgus. Me säilitame kõik seda, mis on olemas olev ja väärtuslik. Seal on ka kihte, mida muinsuskaitseliselt nii oluliseks pidada ei saa. Näiteks on akna kinni ehitatud, siis need me ikkagi avame, toome valguse maja sisse, rekonstrueerime katuse, sinna tulevad katuseaknad. Peamine väljakutse ongi tegelikult siis olemas oleva väärtusliku osa säilitamine ja uue
kvaliteedi loomine just läbi valguse. Paale Korstna ja katlamaja arhitekt on Margit Aule Kaos arhitektuuribüroost. Renoveerimistöödega alustatakse järgmise aasta alguses.